Ré orga tá going de scannán trí gaeilge faoi láthair. Bhí racht duine agus an Colleen ciúin a going im líana. A dairig anmhála Colleen ciúin agus tá sé sin ag dul godaí an Oscars. Sa níis tá Frank agus Rosie. Agus dar lomsa is sé an ceann is fearr. Agus béidir an scannán is fearr im líana seo. Conas tá do bháthair? Go bra. Pósach mam agus dad dúir beidir bert fithe. Níl sé is gur hí glacha leis gúil sé imethe. Tá díreach tar éis teacht ón príomh scannán sa seanteach solas, an pictorial seanteach solas, agus bhí na Madra níos táchtaí ná na daoine. Guys, just one this way here, tiny bit for me. Brilliant, that's great. Yeah. Nancy Drew. Brian, look at me here. Dog's home, Nancy Drew. Bhí an pictorial an plódathe le Madra agus nuair bhéon tribloid, agus bhí únar an maiallar sin. Scannán úmteach Peter agus Rachel Stewart Orry mar cinseamh Madra i gceart láir an scéal. Is dócha gur go bhacha siad an scannán I dómh agus Spáin. Madra Iománaíocht agus áile na tíre an Rhein I bord larga atá a gceist sa scannán seo. Agus bhíos ag cuine ag an deire, so sin molla maith don scannán seo. Is anmh a bhíon an méid sin tonachar ag éon scannán ormsa. Is sin ceart ar an sin agus ní chóir meach an Madra sa síoch an tosa. Frank is anam dó. Sa scannán seo Frank agus Rosie, tá Rosie uignach tar éis bás a fearr céile. Agus tá gruam orthe agus ní féidir leo éirí as an labba. Is sais deire an saoil atá gceiste comá leis a fearr céile. Agus bíon trua going de ach ní léon dóchas ar bith ag an man seo. Go dtí go dagan Madra ar stré go dtí a teach. I gcónaí bíonn sé dechar réalt an scannán agus léach an scannán agus príomh character a bhaint amach agus chuir sios I dhéanamh ortha. Ach caitham rá gur príomh character agus réalt an scannán seo ná an Madra féin, Frank. Agus an Madra seo tá sé dochreite. Tá sé ní Madra ach aistóir atá gceist. Bíonn sé ag cleachta Iománaíochta, ag réiteréis an léróid, agus tugann sé grád as na character, agus hitan tú an rá leis an Madra seo I ré an scannán. Fiú daoine gur bhaileo cuit nó in rud, ach go háirithe daoine gur bhaileo Madra. Madra sin das bionar híidir ar mar eicem sin scéal. Agus aríam mín si cynach stéagacha don Madra. Mar sé sin speisialta popular. Agus ní bháin gur málam Madra ach gachród maiallar an scannán seo is ívinglum. Tá an Madra ann agus Madra sais tríoch túlán ach bheadh sé dechar scannán le Mothuchán níos mó. Spirit an Iománaí is mó bhí riamh an bráiste se. Madra na Iománaíochta! Seo chuinge, an tréálaí Iomána is fearr sa tía. Tá an aistóireacht sa scannán seo go húntaach agus tá Shanti O'Malley agus Michelle Beamish drám a bhí páirt acu sa scannán aracht comá. Ní Frank le ar Madra se. Well, I know ar Frank. Tá, cínta. Agus ar a bhean chomá. Agus an búchalóg tá sé sin arás agus cabhríonn an Madra seo Frank ní amháin leis an bhean ach leis an búchalóg seo. Tá cuasaí dechar ní amháin don bhean ach don búchalóg seo agus tá sé sa bhonscoil agus tá cuasaí dechar dó mar níl mórán carda scáil agus níl mórán dóilige san Iománaíocht ach cabhríonn Frank dárod le carda a bheith agus le Iománaíocht a bhúnaide agus tá sé sin anna tá an Mothuchán an sin nuair eicimíd Frank an Madra ag múna Iománaíochta don ládóg seo.
Hey Mikey, I'm la Madra sin ag múna Iománaíocht a dit. Is dócha gur príomh téime an scannán seo ná an dólás, agus an slí a daileanlamíd le bás duine leanán nó fearcéile nó bancéile. Agus éiríonn an scannán seo go hanamh le dearcin nua a chur ar an bról sé seo agus conasa a daileanlamíd le bá. Céir den rud dearnach a dúir táir se lem. Mam, Níl deire leanar scéal go fáile chraí. Á sé tíanta galan. É take ar eis. Tá si samúl mar bhí an dearcha de friúil ag gach duine ar an dólás agus ar bhás an fear seo. Agus is dócha gur léach a bhí an bhí sé anna chailúil ó cuasaí Iománaíochta agus bhí lán grá ag gach duine dó. Agus bíonn sé sin níos deacra don na daoine atá fágtha na dhiig, don bhean céile agus don a bhach. Agus is tócha nar ghlach a bhach leis an bás fós agus tá sé bíonn sé anna deacar dó nuair a bhíon nuair a hagan an Madra seo go dtí an teach. tá do bh má é más a meabhar. Tá sí crackáilte. Agus Madra ní féidir le caint ach go bháin bíonn siad ag éisteachling, agus is dócha gur bé sin an cúis gohfuil an grá agus an ceangail adaring. Éist. Tá tú cliste ach tá nethe áirithe sa saoil seo nach digan tú. Na córas na bell doris is 6 réagún ina bhfuil cuasaí arolalas ag gach duine, agus gach duine ag caint maiall ar an bás agus is rud anna éireannach atá gceist, agus is scannán anna ghailech is tócha tá gceist. Nílas agad cad a hálíonn dúint rééis ar má sealan. Tá deir an scannán seo go thugtach, agus srican na Mothuchán an buachmhaointe ag an deire, agus bhíos ag cuioine ag an deire agus ní tharlann sé sin go minic ach scannán úntaach agus tá sé ag teachtamach an seachtain seo agus bhfuilling de gachtainna é eiscint. Nílas ag haine.